Txiv ncuav pias lawm. Loj tas. Liab vog liab vog no xwb. Leej twg xav noj tuaj de lawm. Ntau tiag tiag. Puag saum tej no xwb. Ntau ntau. Kuv de no nej saib na. Ib lub no na. Tab sis ntshe kuv yuav ncav tsis txog. Loj tiag tiag, liab ploog dub nciab no. Ntau kawg. Kuv ces kuv de pov rau pab no, pab no ces noj zom zaws xwb. Txais lub no. Txais kiag. Qis pem noj rau na, ntau. Ua tiag, yog no tes na, cov hlwb dawb dawb no yog cov qab tshaj plaws xwb. Phua kiag, ntau tiag tiag, qab tiag tiag. Qab zib tshaj plaws yog txiv. Muaj ib lub los kuv soj. Pleev dej lub kuv. Saib no rov qab tshum ntxiv. Hmoob tshum tas tas thiab yom. Pleev koj tshum cov dub tsawv dub tsawv ntag. Ua yog. No tshum, tshum koj tshum ob lub ntawd na, lub saum khib, lub saum khib kuv, lub saum khib. Lub ko kuv tshum saum toj, sab saud, peb sab saud, koj sab saud. Ua yam, ua lub no noog thov thov yam, tshum tsheb zoj. Lub tas tas no, lub qis zog no, lub qis zog. Lub ko ntag, lub ko los tau. Lwg rau nrad, lub ko tsis siav, lub ko tsis siav. Lub tom ntej, lub tom ntsis me ntsis lub loj loj. Lub tom ntej tsis lub ko, lub ko tsis liab. Tsis yog lub ko thiab, lub tom ceg me, lub tom ceg me zog. Tsis yog ko nram no hauv qab. Saum toj. Ces los tshum lub ib leeg no na. Tshum cov tsis raug siab li, tsis raug siab. Lub ko ntag, lub kuv xav noj. Ua kom ncaj, ua kom khib los raug. Lwg kiag los tshum kiag pais. Tshum kiag pais. Poob kiag. Loj tiag tiag li. Txiv loj tiag tiag. Noj, paim noj, qab npaum cas. Tev no kuv noj, chais no kuv noj. Tsis tau tua, chais kiag. Zoo kuv mam xyuas soj. Chais maj mam ua cov tawv xwb, kuv noj cov tawv xwb, kuv tsis noj hlwb. Kuv noj cov tawv dawb dawb xwb, kuv tsis nyiam noj cov hlwb. Kuv tsis nyiam noj hlwb. Chais kom tuab zog. Chais kom tuab tsawv ntag. Qab xwb. Qab zib tiag cov txiv no. Peb tsob nrad twb yog cov no tiag, ho tsis, nws cia ua cov txuas khoom txuas li. Kuv saj soj. Qab lawm. Qab zib. Loj siab kawg. Mus noj dua. Mus.